Hai, konnichiwa. Halo guys, ini adalah vlog pertama gua dan Firman. Kita berdua akan pergi ke Tokyo. Kita akan menggunakan penerbangan domestik Jepang dari Hiroshima ke Tokyo. Gimana serunya? Ikutin terus vlog kali ini. Halo guys, sekarang kita lagi nunggu bis yang arah ke airport sekitar 20 menitan. Ya, harus sabar juga. Ah、整理券1番で覚えておいてくださいね。整理券出てます。あ、失礼します。Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget, but you're breaking down my walls again just to set me free. Why do I, baby, why do I? Hai guys, sekarang kita lagi nunggu check-in sekitar setengah jaman. Cukup lama juga, panjang waktunya. Kita terbang jam 7.45 ya. Jam 7.45. Sampainya jam 9 kurang lebih. Karena tiket ini promo, jadi harganya murah-murah. Karena maskapai di Jepang itu banyak. Ada ANA, ada JAL, ada apa lagi? Japan Spring Airline. Nah, kita ini pakainya yang murahan lah, terjangkau, ekonomi untuk anak-anak perantau kita seperti ini. Jadi harganya itu sekali jalan itu sekitar 7.000-8.000 yen. Kalau di kurs dari harga rupiah itu sekitar 900, 1 jutaan ya Mas ya? Iya. Sekitar segitu. Nah, misal kalau dari Jakarta ke Tokyo, PP itu tergantung maskapai juga, tapi setahu saya itu kalau PP dari Jakarta ke Tokyo itu sekitar 5-6 jutaan ya, gitu ya. Itu termasuk murah, tapi juga ada yang lebih mahal, tergantung kalian yang milih lewat online mana. Jadi tipsnya itu aja, karena kita domestik, misal ya sekitar kayak Jakarta, Jogja lah gitu, jadi cuma 1 jam, jadi murah gitu. Stay up terus di channel aku, vlog pertama aku ini, sampai kita mendarat di Narita, Tokyo. Tetap stay di channel aku. Love the way you always, always leave me. Why do I, baby, why do I? Love the touch but never love the feeling. Why do I, baby, why do I? Love the way you always, always leave me. Why do I, baby, why do I? Love the touch but never love the feeling.
Halo guys, sekarang kita lagi boarding pass ya. Lagi boarding pass mau masuk pesawat juga. Bentar lagi 3 menitan lagi. Staying up when I go out, you gotta know I'm all yours. But when I say what's that about, you start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away, and I fucking love how it hurts. Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Halo guys, sekarang kita sudah nyampe di Bandara Narita. Ini tempatnya di Chiba. Chiba. Belum sampai ke Tokyo sih. Tokyo itu sekitar 1 jaman dari Chiba itu ya. Enggak. 36 menit. 36 menit. Oh gitu. Tadi ada. Perjalanan dari Hiroshima ke Tokyo itu ya cukup cepat ya, ketimbang Shinkansen ya. Kalau pakai pesawat itu cuma 1 jam saja, jadi cepat gitu. Kalau pakai Shinkansen sekitar berapa jam? 4 jaman ya? Sekitar 4 jam. 4 jam. 4 jam perjalanan. Oh iya. Oke, vlognya yang penerbangan domestik Jepang antara Hiroshima ke Narita Airport Internasional ya. International Airport. Sekian dulu. Nanti kita lanjut lagi jalan-jalan ke Tokyo dan sekitarnya. Oke. Pantengin terus channel aku, channel gua. Dan sekarang kita mau lanjut kemana? Kita lanjut ke rumah teman dulu. Oh iya, kita mau ke rumah teman karena kita punya teman di sini. Ya. Untuk nginep karena itu solusi paling jitu untuk traveling di sini. Kalau ke hotel itu membutuhkan banyak uang. Kalau nebeng di rumah temen itu ya
Hemat. Cari yang irit aja. Gitu ya. Kalau masalah boros mah bisa, tapi yang cari yang irit aja. Soalnya perjalanan masih panjang. Sekarang kita mau naik kereta ya? Naik kereta. Naik kereta. Sekarang mau nyari ininya dulu, stasiunnya dulu. Soalnya ini bandara gede sekali. Bandara kedua terbesar di Jepang ya, setelah Haneda. Segitu ya. Bye bye. Cit.